tam sim no twb kaj ntug txoog nyob rau hauv peb lub zos no nawb. Pom kev dawb vog zeem neeg cov tsis tshua tseeb na. Sawv ntxov tseem xwb ces qaib ces qua zom qas zaws kho siab zim xwb, tej me nas me noog mas quaj zawv qees puag tim tej me kaum roob kaum hav no na. Kho siab tiag tiag li. Peb lub neej nyob rau puag pem toj roob no mas kho siab tshaj plaws li os lawm. Yog leej twg xav tuaj vauv nyob rau puag pem peb tej zos uas kho kho siab li no ces nej ho tuaj tau nawb. Cov hluas nkauj nyob rau pem no ces yog ib co hluas nkauj dawb huv xwb, tsis tau muaj hluas nraug li na. Kev hlub tiag tiag xwb, hlub tus twg ces hlub tshaj plaws li xwb na. Cov tam sim no na, nws yog ib co qaib ntxhw thiab ib co uas nquab na, thiab os thiab qaib thiab, coob li no. Tej tug qaib no mas zoo nraug ntxiag loj loj na. Nyob rau peb tej zej tej zos ces twb tsis muaj na. Tej qaib no kuj yog hais tias ua ntej yuav tu tau tib zaj qaib ntxhw no mas yeej yog khwv kiag li thiab yog siab ntev tiag tiag thiaj tu tau na. Cov os saud, cov os hauv no tib co os zoo zoo nkauj tag kev li xwb. Cov zoo nkauj tshaj ces cov qaib ntxhw saum no na. Ib tug no ces twb muaj li ntawm tsib rau lus na. Tej tug laus no loj loj li. Cov no cov lus Nplog hais tias kais nguas na. Lawv pw rau saum cov nqaj xyoob saum no. Yog lub caij no no ces lawv kuj mus pw rau hauv cov cooj hauv no. Tab sis lub caij sov no ces lawv pw rau saum cov nqaj xyoob saum no. Tam sim no ces lawv tab tom sawv xwb na. Tab tom sawv los mus ua si rau hauv lub me nyuam nkuaj no. Nyob rau lub tsev ntawm no kuj muaj ob peb tug hluas nkauj nyob hauv no thiab na. Peb sim mus saib ua ke, saib ho zoo li cas na. Tam sim no saib lawv npaj ua tshais li cas lawm thiab lawv ho yuav npaj mus dab tsi nyob rau hnub tshiab hnub no na. Cov hluas nkauj nyob nraum toj siab nraum no ces sawv ntxov tsees no xwb ces lawv yeej npaj ua tshais noj lawm yuav mus liaj mus teb, yuav mus leg qav leg num es zaub npua zaub npua tej na. Tawm plaws ib tug thiaj tau na. Tam sim no ob tug hluas nkauj no tab tom yuav tawm mus dab tsi na. Mus saib saib. Npaj zoo zoo ntau kaus mom tib ntxiag ntshe tej zaum mus leg qav leg num tej na. Tam sim no tus nraug no tab tom qhib lub qhov rooj ntawm no, peb yuav mus saib zaub hauv no na. Pab hluas nkauj ntawm no xyov nqa kav ces yog los tsis yog li, cas qhib tsis laib li. Tib co ntxhais Hmoob zoo zoo nkauj xwb na. Peb mus ntsia lawv de zaub saib puas lom zem ne. Tawv kawg los yog? Muab leej pleev rau. Koj qhib tsis laib kuv haj yam li. Kuv tsis xeb no yom. Nej nqa tsis yog los yog? Nce sab saud xwb. Khuam na tej hnav ris ne, tshuav ob tug hnav pob tiab saib yuav cas. Muaj tej lub no thiab tej. Nkauj no lom zem kawg nkaus li xwb na. Kheev kheev luag li na cov hluas nkauj nram no na. Nkag lawv lub sab nrad tuaj ne. Nyob rau hluas nkauj cov zaub hauv no kuj yog ib co zaub uas zoo tshaj plaws li na, ntsuab xiab mos nyoos xwb. Tuaj zaum ua nplawg ntia sab tim lub qab tsua sab tim no na. Los de zaub. Tam sim no hluas nkauj pib mus de zaub na. Pib mus de tog sab tom no tuaj. Kho siab tshaj plaws na. Xyov hluas nkauj yuav mus de qhov twg tuaj lauj. Zoo nkaus lawv mus lub sab pem suab. Tus nram no yog tus huam nab na. Tus huam nab ntawm no tuaj xaj xwb. Peb nkag tuaj sab hauv nej thiab kaj. Nyob kiag ntawm no ces kuj yog ib lub qab tsua qhuav qhuav tag kev li. Thaum lawv tuaj mus ua zaub ntawm tej no, ces lawv nyob lub qab tsua no xwb thiaj li tsis tau ua tsev. Lawv tau tuaj pua cov txiag ntawm no, tau rau mov noj. Lub qhov cub ntawm no kuj yog lawv lub qhov cub uas thaum twg lawv tuaj ua teb ntawm no ces lawv tau ua zaub mov noj. Kuj yog lub qab tsua uas qhuav kawg nkaus li, ntuj los nag los yeej tsis ntub. Tam sim no lawv cov zaub ntawm no kuj yog ib co zaub uas zoo kawg nkaus li thiab. Yog ib co zaub qhwv, cov zaub qhwv phav ka lam pis no kuj yog tab tom pib mus sib khawm na, cov zaub qhwv no na. Cov zaub ntawm no tab tom tawg paj na, ib co los tseem mos, ib co los twb tawg paj lawm thiab. Zaub no ces yeej muaj cov tawg paj thiab cov mos no ua ib ke thiaj zoo nkauj na. Ntawm no yog tib pab hluas nkauj tuaj yuav mus de zaub ntawm no. Cov nej tsis de zaub li os? Txhav txhav no no. Tam sim no hluas nkauj tab tom de zaub lom zem ua npoj ntws na. Tus hluas nraug ntawm no los kuj pab hluas nkauj de zaub thiab na. Tus aib ntawm no kuj yog ib tug aib uas nyiam kheev dag kawg nkaus li thiab na. Ua rau cov hluas nkauj ntawm no luag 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 mob plab tag nrho li thiab. Puas qab? Noj saib. Qab tshaj plaws puas yog? Qab no thiaj li yog zaub na. Cov zaub nyob rau puag sab pem toj siab no yeej qab qab li, tsis muaj qhov iab li. Nyob rau ob sab kwj tsua no kuj yog hais tias zoo nkauj kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd los nyob hauv taw tsua no kuj yog ib qho uas av zoo kawg nkaus li rau sawv daws tuaj mus ua zaub ua khoom laj xiam xwm nyob rau hauv lub taw tsua ntawm no coj los mus noj thawm niaj thawm xyoo. Tus tij laug ntawm no kuj yog ib tug tij laug uas siab dab siab zoo pab hluas nkauj de zaub ntawm no ne. Vim tias sawv ntxov no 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 kawg nkaus li, thiab cov zaub no los kuj tseem muaj muaj lwg li thiab ces sawv daws yuav tsum sib pab de no thiaj li tes thiaj li tsis txhav na. Thaum no kuj yog hais tias ib tug neeg siab dab siab zoo pab txhua leej txhua tus na, vim tias wb los dhau kev ntawm no wb los pom cov hluas nkauj ntawm no dag zaub es wb cia los pab cov hluas nkauj ntawm no dag zaub xwb na yom. Puas noj thiab? Tes xav qhib xwb koj. Cov hluas nkauj ntawm no kuj yog txaj muag thiab luag ntxhi xwb. Ntxim. De tus no thiab, tsob no. Tsob tom koj mos zog yom. De tsob hauv no thiab. Tsob no los? De kiag ob nplooj. Zaub ces yog yus nquag nquag de ces nws thiaj nquag hlav na. Yog koj tsis nquag de ces tawg paj laus tas. Tus no kuj de tau ntau kawg nkaus li thiab. Cov zaub hluas nraug de no mas yeej qab xwb xwb. Noj tas mas nco tus tswv de kawg. Nqa coj mus tso ntawm lub kawm tshiab tod, hnub tod tseem tau tsawg. Tus hluas nraug ntawm no de zaub nrawm kawg nkaus na, xawb lawv kuj qab xwb tab sis laib ntau dua lawv na. Lub kawm tshiab koj kiag. Puv kiag puas yog? De zaub txhwb coj mus tsuav xyaw lav npua na. Tus hluas nraug ntawm no kuj txawj xav kawg thiab. Thov ib zaug zaub txhwb thiab zaub ntawm hluas nkauj ces coj mus hnia coj mus yaim nkaus xwb. Nyob rau ob sab qab tsuas no noog liaj noog luv mas quaj zom zaws xwb, kho siab tshaj plaws na. Noog ces ya ua npob ntws rau pem cov pob zeb pob tsuas hav xyoob hav ntoo pem no xwb. Yog leej twg tuaj tau kuj tuaj nawb. Nyob rau sab Moos Phoo Xais na, kuj yog hais tias ib lub zos uas tseem nyob rau puag pem toj siab kho siab zim xwb. Hnub no tus hluas nkauj hnav tsho liab no lawv kuj yuav tua npua noj na, lawv kuj tuaj de zaub mus xyaw nqaij npua. Nyob zoo na, yog tam sim no wb nrog lawv de de zaub ces los txog ntawm no kuj pom tau tias ob txoj hmab ntawm no na, lawv muab txiav ntxim li hais tias yuav txiav ua vais vias na. Tej chim yus los noj su tshav tshav kub ntawd ces yus tau los muab txoj hmab no coj los mus ua vais vias ua si na. Peb ua vais vias ces peb ua no na. Ua no na tsoom phooj ywg na, zoo ua tag nrho na. Cov vais vias no yog nyob rau tej qho ntxhab es muaj chaw cuab zog deb los ces npaum nkaus koj caij ib lub nkoj xwb na. Li ntawd xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na yom. Wb los dhau kev yom, wb los dhau kev ces wb ho los pom lawv lub vaj zaub ntawm no, tab tom pom ib co ntxhais tuaj mus de zaub ntawm no ces wb kuj los ua si ntawm no ib pliag ntawm no ces wb ho yuav dhau kev rov qab mus nram zos dua thiab na. Tam kev no ces lawv cov me nyuam ntxhais no los lawv yuav rov qab mus nram zos dua na, ho wb los yuav rov qab mus nram zos dua na. Tes zaub no na, tes zaub tej tswv hluas nkauj thov hluas nkauj de zaub na. Xav hais tias deb rau hluas nkauj tab sis mus txog tom kawg yus cia nqa thiab ces yog thov ntawm hluas nkauj lawm na. Zoo kawg. Ces muaj lus tsaug ntau rau cov hluas nkauj no xwb na, neb tseem faib qhov zaub rau wb thiab na. Tam sim no ces lawv los kuj de zaub tag thiab lawv kuj yuav tau mus nram vaj nram tsev, yuav mus pab niam pab txiv ua hauj lwm na, ho wb los wb ho yuav rov qab mus nraum zos dua thiab yom. Koj yuav muaj lus ua tsaug ntau li cas rau cov me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawm no? Tsis paub yuav ua tsaug li cas tab sis mas zoo siab ntau tau tuaj ntsib lawv yom, ces pom lawv de zaub hauv vaj zaub no xav yom, ces nrog lawv de zaub, kuj pab lawv de rau lawv thiab, txog tom kawg yuav tau ib teg no ces muaj lus ua tsaug ntau rau cov niam hluas nkauj ntawd na yom. Hais tias zoo siab hais tias tau ntsib lawv thiab thiaj tau thov lawv ib teg zaub coj mus noj thiab, kuj pab lawv de zaub thiab no na. Ces ua tsaug ntau na. Li ntawd na yog kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, hnub no wb kuj sawv ntxov nram lawv lub zos los txog ntawm no wb kuj pom cov hluas nkauj ntawm no tuaj mus de zaub rau hauv vaj zaub hauv no yom, ces wb kuj tau mus nrog lawv tso tso dag tso luag hauv thiab. Cov hluas nkauj nyob rau sab nraum no los lawv kuj yog hais tias siab dawb siab zoo heev yom. Lawv kuj pom tau hais tias wb los dhau kev ntawm no xwb los lawv kuj muab tau wb ib leeg ib teg zaub no na, coj rau wb coj mus hau noj, xav hais tias yog lawv muab ib zaug no na, ces kuj muaj lus tsaug ntau ntau rau cov me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd lub siab dawb siab zoo uas tseem cia wb mus yees yees lawv tej duab thiab tseem ho muab zaub rau wb coj mus noj na. Ces thov foom ib lo lus zoo rau cov ntxhais hluas nkauj ntawd kom tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg kom tau yam ntawd xwb. Yog muaj sij hawm no kuv mam li rov tuaj mus saib lawv lub zos no dua ib zaug ntxiv na. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.